estoy con 2 amigos que vamos a grabar un video. Uy. Oh. Es muy enojón. ¿Te estás viendo? ¿Te estás viendo? ¿Te estás viendo? ¿Te estás... Ay, le agarré el cuello, pobrecito. Él es Croto, sí, Croto, porque es un perro Croto. Es un perro Croto. Es un perro Croto. Es un perro Croto. A ver. Vos te vas a acostar porque yo todavía no te llamé, así que acostate. Acostate. Oh. Ay, ¿por qué te acostas? Vamos fuera, vení, vamos. Wally, Croto, vengan. Vamos. Estaba aburrida y como no hice lo de 50 cosas sobre mí, lo voy a hacer mañana. Es como que soy famosa, vienen las gallinas a verme. ¡Ah! No se asustan. Mirá aquí en el agua. Ay, no, me van a picar el teléfono. A ver, me voy a ver los pelos. ¿Por qué tengo los pelos tan mal? Me los voy a tener que cortar. A los pelos chiquitos, claro, si no me queda pelada. Mirá, pisé tu hueso. Como no había nadie. ¿Hoy? Casi me caigo. Bueno, yo... me faltó, tengo la gallina, todo. Pero me faltó alguien. ¡Miyu! Ese es mi gatita hermosa. Que lo amo. ¿Mish? Ay, pobrecita. Bueno, no sabía que iba a hacer este video. Ese recortito, no sé. Chao. No sé por qué llora el Wally. No sé por qué llora el Wally. A ver, voy a hablar de algo. Ya a mí me están diciendo dejar de hacer videos. Mirá que... Te juro, chabón, que se me cayó el celular. ¡Me rompí una uña! Ya. Bueno, ya me están diciendo que deje de hacer video porque todavía no he hecho muchos videos, ya sé. Ay, perdón. Ay, no sé dónde dejar el teléfono por eso. Prometen salir, pero no. A ver, voy a dejarlo por acá. Contra que se vea. Aquí el patio. ¡Qué asco, Wally! ¡Qué asco, Wally! A ver. Yo sé que no tengo ningún suscriptor y seguro que ninguno me está viendo. Pero llegué a ver... A ver si entra. ¡Afuera! ¡Fuera! ¡Vengan, mis bebés! ¡Vengan! ¡Vení! ¡Vengan! ¡Croto! No, pero allá adentro. No, para casa. Ahí están los dos. Bueno, vení, Croto. Yo voy a dar 10 cosas. Dije que en 50 cosas sobre mí, 5 o 2 iban a ser mentiras. Yo todavía no las escribí porque tengo que pensar que queridos no saben que
nada. Bueno, no sé. ¡Cállate! Aquí va mi confesión, antes de ti no fui un santo, el pecado común, pero eso es cosa del pasado. Ay, ya. Desde que llegaste tú, lanzaste al aire la moneda, fuera cara o fuera cruz, ganabas como quieras, conocerte fue un disparo al corazón. Me atacaste con un beso a sangre fría y yo sabía que era tan letal la herida que causó que este loco aventurero se moría y ese día comenzó tanto amor con un disparo al corazón. Noches de pasión, cuántas mañanas. ¡Wally, me va a tirar el teléfono! Un error. Nuestras sábanas tan frías, desde que llegaste tú, pasaste la moneda, fuera cara, fuera cruz, ganabas como Bueno, este fue el video de hoy. Estaba aburrido, no sabía qué hacer. Como me habían dicho que cuando bajo un video, tampoco tengo 40.000 suscriptores, boludo. Si llegamos a los 40.000 subo un video. Ay, no, ya. Si llego a las... Ni me gusta, boludo, son una mierda ustedes. Ay, no, ya, los banco a cualquiera que se suscriba. Bueno, este fue un video cortito y espero que les guste. Y el domingo abajo 50 cosas sobre mi... ¡Suscríbanse!